Vutomi hi kakarhala ku wa ka hlolo. Nkarhi un'wani yi ta na ntsako, kasi nkarhi un'wani yi ta na ku xukuvala. Kambe hi ta ku yini? Hi ku ku hanya ka kona hi mi tisela ntlango hi ta ku yini? Nkarhi wa baxa va famba ku yona ntirhweni wa Baxayi Baxayi kunene xi kama etlelele munhu alawo xona xigarapasi xa yena xa celecela hambi ka muzwi twa ku mundzuku mi pfukela tirhweni. Eish, u nga ni tshikanyana ni nga etlela mhani wa ka ka u ni karhatela yini wena wasati ndzi wena u nga ni tshikanyana ni nga etlela mhani u nga ni tshikanyana wena mhani Xi a mi nga ni twelani kani u mi karhata loko ni ku vukani mu ya tirhweni a mu yi tirhweni nyamuntlha kani ya a ni yi tirhwe a ni yi tirhweni nyamuntlha na mundzuku So 2 days ku va ni nga yi ntirhweni na u nga wisa nyana ni kombela u nga ni tshika a ni u swi twile ku a ni yi ntirhweni se ni kombela u nga ni tshika ni nga wisi. Swo yini mu nga yi ko tirhweni ka baxa yi? A wa ha lava ku tiva futhi ni ka ni ku hlamusela ku na ni ku a ni yi ntirhweni wena tiva ntsena ku na ni ku a ni yi ntirhweni u tiva ku dya u tiva ku hlamba. Sweswo ntsena swo fanele ku na eku swi tiva a ni yi tirhweni u nga ni tshikanyana se a ni ku swi twile ni kombela u nga ni nyimanyana ni nga wisa. Baxayi, A hi n'wina mi nge te mi lava ku hungutanyana byala hi ku vhiki leyi mun'wana va mi hlongolile hi ku nonoka no lovha tirhweni. Ah, la ni buela ku hlongoliwa tirho ku tekiwa ka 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 vutomi ku tekiwa ka lihanyo a ku tekiwa ka lihanyo ku hlongoliwa tirho ta hambi loko a ni hlongola ni ta na rima kaya leniya ni ta na rima kaya ta ni ta tlhela ni pfuna mu gamixura a ni ku mhaka leyi cimulako ntsena ku gamixura tana na rima Onyo mu na yona nsimu yo rima kaya ka kona leswiya. Oh, ni hava nsimu yo rima ka leyi rimako davula tilo kumbe kumbe u ni davula mananga le leyi rima laha rimako leyi nga le kusuhani na binya road ku i nsimu ya mani leyi a wu swi tivi ku na ni ku nsimu ya bava ni ta na na teka yona yaleyo ni rima yona yaleyo hayi ha hleka n'wana sirha mu sungule rini ku mu tiyela n'wina davula tilo hi ku leli lembe la wumbirhi ma mu yi kaya muchaku loyi Ah, u vula ku na mi chava davula tilo mina ni nga chava davula tilo mina Siku swi ngo to ni pfuka kahle-kahle swa ka Simango swi ni pfuka mina. Nxakeni wa mhani, ni ya muyela davula tilo na na mi bwela timhaka ta yena. Ene a ni mi bweli timhaka ta simu ntsena, na na mi bwela na hi mhaka ya tihomu ta bava leti a nga va nga ti siya. U hleketa ku na a hi swi tivi ku na no bava va file va siya tihomu? A, kahle. Etlelani Simango, mina ni ta tivalela wa mina nomo, ni tiva ku ga no hlamba we leswi mu nga vulisa swona. Etlelani. Ya kona cini xin'wana lexi mi tivaka handle ko ga no hlamba. Kambe ni mu byerile n'wana loyi eku loko u xuxa u pima nkarhi wa ku pfuka u ya masin'wini sweswi i lata dlayi wena dlayi wena dlayi pfuka kunene u fana tihomu hi ya masin'wini i nkarhi muni i nkarhi muni wa yini pfuka kunene a ni ku byelangi leswaku loko u xuxa u pima nkarhi wa ku etlela ku ta ku pfuka mundzuku hi ya masin'wini i nga lavi ku ta ni karhata wena pfuka dlayi pfuka u nga zi u ti tatamula tatamula ma u nga ri mukhalabya wena ni ri pfuka hi famba ka ka fambe hi biwa hi karhi van'wani va panile khale tihomu va fambile N'waxipetani! N'waxipetani! Xewe! Petalenu! A ni le ku laveneni ka mecisi wa mina ni lava ku dzaha fole a ni wu voni u wu vekile kwihi kasi? Ha, khale lexi nga tihlokweni xa n'wina cini, a i mechisi walo. Kwihi? Ah. Lowu. Ah, hi wona. Hi wona. Ah, a ni nga wu voni mani. Ah, hi swo hi vulaka hina ku mi kulile kambe a mu khesi. Ah, ka kona a ni lava ku ta fana na lona ni fanisa mina na wena. Ho va ti taka. Na gofolo ta kona a gitsikiwi kumbe byo yini hi ku na gain ya kona hi yi voni. Komduze. Aye. Foro, foro wena. Zekwazi. Foro man. Mani kasi a mi rivalangi mbewu na ya matimba mi nga suka na yona ka kokwani. Eyi, hi ku nyanganya ka yona. Phela u ta yi byala ka ndzima leyi ya ya mahuva. Phela eyi a hi ku ku nyanganya ka yona na mhani hi majile ngopfu lembe ri nga hela heyi. Hayi ni zile ni twana se swi hlaya. Va sala ku khomiwa hi nyungu. Yona nga endli na nandziha lawaya. Hayi hi swona mhani a yi fambeni na yona ndzima. Ni phinda ni vona ku a na byasi bya kona nyan'waka a byi tshami byi mila kahle. Swi ku a ni hleketa ku ya na riya swigwatla se miri swi ta huma kwa Ha, wa swi kota u riya swigwatla wena. Mina na leya foro. Wena, wena, wena. Aye. Eh, pulo leyi. Okay, a Hey, swi wena. bihangi. Ri endla yini ekulo la kona yini phela. Thavela kusuhani mabangi wena. Okay, a swi bihangi. Komduze, komduze. Ayi wena. A yi fambi wena. Ayi. Tiko lawo. A yi fambi wena. Ha? Kasi mhani, ei, a u nga ri puluwe la n'wina leri ri herile. A ku ri njhani wo ku mi xava vo rin'wani? Hayi, ri twisa ku vava. I byela mina hi mhaka ya puluwo ritshwa. I tshama u ni vona ni tirha kwini mara wena? Wena, Pfukeli kom, ntirho kom phela duze. Kasi ku a ni ku mi buyela vo bava ka. Mhani kanti swi yo yini na? Foro! Ebo. Famba yi Ka wena vo vona. ka va 2 nga by ri 2. voni puluho leri Famba yi herile. vona wena. Fambe, hey, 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 hey. Foro, a yi fambi wena. A yi fambi. Amo, A ni te hi mhaka hoxeta mhani. kahle wena. A ni te hi mhaka mhani, u nga ri se ni le ku leveni. A ni le ku baveni na wena a wu to vula ku u karhale ku fana na puruluho leri. Ah, n'wina na mi tiva mhani wo ma Hi ku na ku vona ka wa ha chayelini kahle. Chayela, chayela hi famba hi vheli hetisa. ni karhale leno matshutwa xituwatuwani xa mina xi le ku bubeni kona kwa ende leno na madihe wa n'wina lawa mi nga ma endla a le ku hiseni Lo a ku ri njhani xurha ni n'wananga. chayisa Loko i khomiwe hi ndlala kahle kahle a wu tano. Nakona se i hetini. A hi davule ndzima yin'wanyana. Ndzima yin'wanyani? Yo tani mamundzuku. A mina ni nge swi koti swona sweswo mina na ku ya na kamba swituwatuwani swa mina lena ni to fika ni kuma. Vhele a yi fambe a yi fambe Mali leyi a yi davule hi heta kota ku ya wa leya wa wa chucha tihomu. Na mina ni kota ku ya na emuroho na swibuxana leniya swa ku ta fika ni sweka Mi nga rivali na mabunghele. Hi swona. A na haya kusuhani na xidulu sin'wini ya ka ya ka mhana Johani laha a yi ku a nga kona ni ta endla ka A hi va voni va xuma ka yini ke? A sweswo mi endlaka ku ku xuma ka kona ma. A hi ngo ringeta kumbe i tana lembe leri. A kambe yona ya tshembisa mana ya tshembisa mapapapapa lawa ya vimba na tirhediyo va vulavula ku ya na lembe leri pfula lembe yi kona. Yini mani kumbe a hi ta kuma matshwamumu. Yo hi karhale ku xava mugayo manani. Ni vone ka murima mo yo ambirhi na mfana wa n'wina kasi loyi munghana wa nuna wa n'wina namuntlha a nga ta nga ta n'wi pfuneta ke munghana wa nuna wa n'wina luya. Kasi wa va ya ha simu ya yena a ta tshamela ku pfuna mina. Mi swi vulavurisa ku yini ma? A kasi wo olova ke n'wamugezani. A yi holovi kambe u nga ku ma xandeka ku vulavula. Loko mi ri na mhaka mo ta na mhaka. Ruregerero mhani n'wamugezani ruregerero mhani a ya humelela na swona mhani. Se mi te mi ta ku yini mhaka leyi ya nga liya? I mhaka yihi ya kona? Ah, n'wina why mi lava hi tlhelela kwele padzumbeni kwale hi nga sungula kona a mi swi twi ku ni vulavula yini sweswi n'waloko No va kompyuta mina ni nga ta tsundzuka marito hinkwawo lawa mi nga ma vulavula masiku ndzhaku. Ah, se leswi mi ngo marito hinkwawo mi vula ku a mi tsundzuki nchumu ka leswi nga vulaka kwala. Ji, kasi u nga ku se no va ka mudyiti swivutiso swa kona. Ah, wena wa mugezana hi le ka mubviti se swa ka mubviti swi nghena hi yini ke n'wana wa mugezana Ni vula hi mhaka ya swivutiso swa kona. Nghenani mhakeni hi ku a ni nge phorofiti. N'wina marito lawa mi nga ma vulavula hi lawa mi nga ni rhamba daveni, ni lawa mi nga ni rhamba ke byala le macomani la sesi va n'wina. Se ni ta ku rona hi rihi ra kona? Ahee msisinyani nyamuxa totoga hikwena handzi na xikhafuthini a nsati wa mina u phamile byo ringana mina ntsena Ah, saka wandirega ndife nendlala here wayi wa wena a nga ku phamelangi ka wena musiya u nga ni bwela loyi hlengani ku humelela yini hi yena a nga vonekiki xipfhuka xa tolo Eish, mina a ni tivi kuti what's happening maybe anovabwa a va bwa yini hlengani u nga kuma a lovisiwa hi babalasi phela n'wina vambirhi mi rhandza bwala ku yindza hinkwaswo leswi Ah, shamwari bhabharazi re 2 days here Ha n'wina n'wamugeza mi lava ku za hi huwelela hi twa magigungu la magisinya a swi twa sweswo kwa hi vambirhi Loko mi chava ku twa why mi nga hambani na swona? A mhaka ya n'wina a yi twali, mi khoma hala mi tshika, mi khoma hala mi ni ta tshika. hambana na swona njhani mbilu ya mina ka yi vila yo vila ku ni vurenge hi khandlela mani Gula re mati hi leriya, tekani minwa. A ta timeka mangalava ya ndilo. Ku hava a nga kota ku titimeta ku hola ku va ku hisa ke mbilu leyi n'wamugeza hi n'wina ntsena. Mi nga ni twelani, no va firiji mina, mi ke ni longoloka ni ya swekela vananga. Mhaka ya n'wina yi hahloko na ncila. Ni vula ku na mu rhandza mani n'wamugezani mani ni vula ku na mu rhandza xikwembu loko mi swi tivi ku no vula yini kwana ka vona kwana. A ni ku kumbexani mahungu mina. N'wina n'wamugezani phela loko mo za mi rhandza mi nge hlupheki na ku hlupheka ma twa ku mina ni munhu wo ku fuma ma swi tiva madika ni nga na wona laha ni ku rima ni ta ni ta rima mahala ni mu rimela phela xixevo lexi mi nga za mi hlambanisa xixevo xi to vuya ka mina mi to mi ka muga mahala a ni tivi. Hleka leswi n'wana titiyosi hi ku mi twela ku timbuti tinyimpfu na tihuku leti ni nga na swona ni yo pfuyela vanhu va ka Masivamele. Ah, u vula ku nyama ya swiharhi na nyama ya swifuwo swo fana na rin'wa mugezana. E ri ni mu hlamulake, xo sungula ni na nuna ku nga hlengani loyi mi n'wi tivaka. Xa vumbirhi, siku ni nga ya tata ndomba ni ta dlaya ximbutani kumbe xihukwani ni hlukuhla. Ah, u nga lava ku tinyanganyisa wena u nga mugezana ngo ko va chukela u hlayela ku a swi tivi sweswo gabaga wena leki. I nga lavi Ga ku wena ni gaba. ndzhaku ka ku hisa swa wena tsokombela wa kona. Khale ni swi twini leswaku u ha tshwile non'weni, hakunene a va nga hembi. Ni sukele la. Hi teto leti humaka athawundi ya Xiredzi. Hlengani we siku swi nga ta mu tshama kahle-kahle swa ka Simango u ta mu yela Davulatilo a ya koxa leswi swi nga siwa hi bava va yena. Hehe. Kasi leti ti nga le atikweni ra ka Masivamele to vuya tona ti nga thiviwangi. Hi loyi Tsokombela a ku, Loko wo rhandza mina ni ta ku rimela mahala, loko xo va xona a xixevo xa nyama u ta dyela u nga dyelangi la ka mina. A nga va a bile kona Tsokombela loko a ku ka N'watitiyosi loyi a dumeke hi vito ra N'wamugezani a ku u tekana na Gaba. Ku twa swo tala u nga kayeli xiphemu lexi landzaka a muyingiseri hi ku hi ta ku yini. Hi mi tisela a mavito a vatlangi va xiphemu hi ta ku yini. Tsokombela Enoki Mthangwani Chauke rin'wani vito ka tiwa ku ri Muzambia xa ka Mthangwani kaya ka huma a Chiredzi South a Chikwidziva number 9 Davula-Tilo ni Vincent Makiya Sumbani rin'wani vito leri a tiwaka ku ri King of Chiredzi South kaya ka huma a xipinta ka xihosi N'waxipetani ni Xisani Khwashu kaya Chiredzi South Xigwedziva ka Madakaje Musiya u tiwa ku ri Wilberforce Mujaji kaya Chiredzi East Hlanganani High School ka Muteyo Muzaya ni Tambudzai Maduva Ndlovu kaya Chiredzi South a Chikhovo N'watitiyosi ni Shailet Tlisenga Xikomba rin'wani vito a tiwa ku ri Mama Biliyoni kaya ka huma Chiredzi South a Xigwedziva N'walisimati ni Progress Mutileni kaya ka huma endhawini ya le Achikhovo ka Raitheni ka tiviwa hi vito rin'wana ra Queen Progi Hlengani kumbe ku Mutape ni Mulungisi Obert Sithole kaya Chiredzi South a Xipinda ka xihose musisinyani hi loyi a tiwa ku ri flexible yi nga rin'wani vito ku nga best delegate kaya chiredzi south ka makhosiya dlayi hi loyi a tiwa ku ri thomas mabasa rin'wani vito ku nga billion largest kaya chiredzi south ka makhosiya aleki hi loyi a tiwa ku ri cols mabasa kaya chiredzi south ka makhosiya mun'wanyani ni loveness loyi a tiwa ku ri xupayi xikonya rin'wani vito a tiwa ku ri khensani kaya ka huma chiredzi east hlanganani hayi ka muteyo mun'wanyani ni n'wathovo ku nga rosemary mulayiwa chiredzi south chipinda ka xihosi ku tlhela ku hetisela ni gaba rinoceka ku nga khetani hatlani chauke kaya ka huma chiredzi south xikwedziva d1 xitori xi va ka xi humelerisiwa hi lava va va koka va landzela ku nga mulunghisi sithole flexible hinga ku nga best delegate thomas mabasa ku nga billion largest kambe mutsali wa xitori ku ri mulunghisi sithole kambe ka xi ta humelerisiwa endhawini ya le co studio hi billion largest na best delegate.